meeleolu on väga hea. Saku Suurallis vaatamas Rocki ja Kalevi mängu ja kuna sel aastal rohkem ei ole nagu koha peale jõudnud siit vaatama, siis ja meil täna ütlesime, et Tartus kontsert on, siis tulime natuke varem, et ei tahaks seda finaalseeriat nagu kuidagi maha magada, et nii palju kui võimalik saaks ikka koha peal käia vaatamas. Õiged meeskonnad finaalis. No on raske öelda, mul on enamus meeskonnas 1-2 tuttavat on ikka, et eks ma nagu alati elan neile kaasa ja ma arvan, et tänane mäng on seda põnevam, et mõlemas meeskonnas on hea tuttavad olemas, et eks ma tegelikult olen mõlema poolt, et jah, ma loodan nagu head mängu näha ja kõvasti häält teha ja kaasa elada. Muidu sa ise Viks, sa oled Lääne-Viruma poiss. Jah, ma olen Lääne-Viruma poiss, aga nagu näha on siis platsi pealt, aga seal kõik mehed ka päris Lääne-Viruma mehed ole. Et oleks ma ikka kuidagi sisemiselt kisub ikka ju kodukandi poole, aga samas Tartu publiku vastu ei saa mitte keegi, nii et eks ma olen mõlema poolt väga, et küll Tartu fännid tulevad õhtul meid kontserdile toetama, nii et ei tasu tüli norida. Muidu üldse, no, kui rääkida Rakverest ja sellest korvast, mis on üks tekitab, mis arvata. Kui tähtis on selline klubi ja selline asi Rakverele? Ma usun, et see on väga tähtis, see on mitte ainult Rakverele, vaid Lääne-Virumaa korvpallile üldse, et selle ajal, kui mina kunagi väga-väga ammu aega tagasi korvpalli mängisin, et väike Maarjas ja ka Ailjalas ja Rakkures olid väga head mängumehed. Ja ma arvan, et see annab sellele traditsioonile ainult tugevat tõuget juurde, et noored veelgi tugevamalt tahaks trenni teha ja selle asja sees olla. Ja et niivõrd head Eesti mängijad tuuaks sulle koju kätte. Ma arvan, et korvpalli populaarsus Lääne-Virumaal kasvab veelgi tänu sellele finaalturniirile. Okei, ja mingi pinnin, kes täna hoidab ja kui palju ka? Kui nii peaks sellegi pakkuma? Poliitiliselt korrektne olla, siis ma arvan, et publik.